Ibár asé part 5, Ruáingga ilic. Ibá gutá de, gutá nái de bawor babote hoiyúm. Eçé asé añáráttu assé gorí hoilé mane dhoili zagói word uggwar. Ibáre zodi same word ibáre gutá mari zodi hoódde óile mani ar dhoili zagói. Mesal, FUL, ful. FU gutá L, ful. FUL, ful mani hál ekkán, boro hál ekkánoré ukul ukul faribálla ful dile ibáre ful hoó. FU gutá L, ful mani gasór ful. Tóile hálor mazé ful diya forer ná hí ful diya forer? Faribálla ful diya foribó, ful dile hálor mazé bái zaibói. Endilla SAL sal, SA gutá L sal. Góror mazé sal diya forer ná hí sal diya foribó? Góror mazé sal diya foribó. Gasór sal di no faribá. Endilla FAN fan, FA gutá N fan. Gór baré fan diya foribó, háibálla bóliyore, rosír fan dile no óibo. Dáibogói. Ful, ful. Sal, sal. Fan, fan. Duwá mesal dahái, tinnúa word lekkí, tinnúa ekkulla mikkáya. Lekin gutá asé de nái, hondáttu asé, yían loiyóre mani tini loi zargói. BU bu, RA ra, bura. BU bu, RA gutá ra, bura. BU gutá bu, RA ra, bura. Bura mani bura manúic, hóraf manúic. Bura mani bura ói giyói de manúic, boc beci óiyore. BU gutá bu, RA ra, bura. Bura mani bura furi giyói goi. Sáta óite bura furi giyói goi. Hotá ekkán banailé bura manúic, bura óile bura furi zagói. Tóile iyór mazé honó gutá nái, iyór mazé yó nái, iyór mazé yó nái. Iyór mazé, iyór mazé fisóttu gutá asé. Tóile ibá fisór gua dabi hoó foribó. Bura, bura. Ibá muúntu gutá asé, fisóttu honó gutá nái. Tóile BU gutá bu, RA ra, bura, bura foijjé. E bura ói giyói goi, ibá hóraf bura manúic. Dusára mesal óilde, FA fa, RA ra, fara. Manúic táa de fara. FA fa, RA gutá ra, fara. Fara yían ukulttu ukul fara zargói de. FA gutá fa, RA ra, fara. Fara mani musibot aiccé. Tóile farat kán, farat dóttar mazé fara ói giyói goi, musibot ai giyói goi. Tóile eddúror mazé añára duwá hotá uggwar assé gorí foijjí, uggwar asé gutá mari foijjí, mani forok de yían añára buzí faillám. Eddúror mazé part 5 furai giyói goi.